Hey, why don't you wait out here? Let me make sure it's all clear. Screw that. There's a bunk calling my name. All right, pretty much like we left it. Why? Not like there's much to steal. Just gonna reintroduce myself. Oh, thank God. I'm gonna go out, find some shit for your arm to get my bike. Are you gonna be okay? Yeah. Good. Yeah. I'll head over to that neuro checkpoint. They gotta have sterile bandages and painkillers. Don't leave my bike there. No. I'm gonna be going out on foot while it's still light out. Hey, I've got some ammo if you need it. In the footlocker by the door. Thanks. Hey, don't take my shotgun. Boozer, I... All right. Thank you. Thanks, brother. Just feel kind of naked without it. Damn it, Boozer. Your arm's not gonna be fine. Damn it, Boozer, your arm's not gonna be fine. Son of a bitch. I gotta find something for his arm. Scrap. I'm not taking Boozer's bike. I gotta get to mine before it gets dark. I can use these. What the hell? Boozer, are you awake? Yeah, Dick. What's up? I just saw someone sneaking around the safe house. What the hell? What's he doing? No idea. I'm gonna follow him, see if there's some more where he came from. Deacon out. Hey! Fine.
Just like I said, those drifters we saw riding on the same bike, they're holed up, just up the road. Yeah? No shit. Hell of a setup. Some kind of lookout tower, got a fence and everything. Ours for the ticket. Sounds pretty sweet. I say when it gets dark, we go in, kill the sons of bitches, and then make ourselves at home. You know they're gonna have guns. Looked like one of them was pretty gimped up. We can take him. Yeah, fuck you guys. What's up? A lot of ammo left. Good. Might be useful. What? God damn it. She's dead. She's dead. What the hell? What was that? You hear something? We needin' this? That's the last of them. Must have followed us here. Sons of bitches. Stay the hell. Awful Leary Mountain. Oozer, I found their camp. Just a few drifters looking to move in our safe house. Like we were seeing before, it's time to start thinking about heading north. Let's get your arm fixed up, and then worry about hitting the road. I'm gonna be heading to my bike. Deacon out. Ah, damn freakers. Damn rain. If it's not the freaks, it's the goddamn rain. Why is it always raining? Where the hell am I? I gotta be getting close. There we go.
Welch. Move, move. Run. More bounties. Gotta get to my bike. Getting closer. Gotta get close. Come on, baby, where the fuck are you? This is it. This is where we left it. My bike's gone. Copeland. Hey, you're from Copeland's camp? Where the hell is my bike? Hey, stop! Wait, God damn it! I didn't take your bike, man. I swear. I'm not gonna kill you. Stop running. You gotta ask Copeland. I don't know nothing. Hey, my bike. I didn't do nothing. Oh God damn it! All right, now I'm gonna kill you. Boozer, you there? Yeah, dude. Get your bike? Nope. Copeland's men got to it before I did. I'm heading to his camp. Beacon out. Son of a bitch stole my bike! I know nothing about that. You gotta go talk to man. Okay. Yeah, that's where I'm headed. Hey, Manny. Hey, I haven't seen you in a while lately. You've been too busy to notice. Nose down. Work hard, they feed you. Yeah, camper's life. Yeah, camper's life. I read a book once, Zen and the Art of Bike Repair. You ever read it? No, I didn't have a lot of time for books back in the day. Yeah, ran a shop, Farewell. Made all the grease monkeys read it. Being a mechanic requires great peace of mind, it said. Try working on an empty stomach. That'll focus your mind. Man, I'm looking for a bike. Yeah? Oh. Oh, you don't want that one. Why not? It just came off the truck. I mean, some dumb son of a bitch left it out in the shit. Rusted up good. It rode hard, too. The fool that rode it didn't know shit about bikes. Is that right? Yeah, that's right. Shot the hell this one. I mean, he just partied it out. I mean, it didn't even have a fuel pump. We could have used that. Man, fuel pump like this one? Okay. Like this one, Manny. Okay. See, now when I said fool, what I meant was the fools that brought that bike in. See, they didn't tie that shit down properly, so they left it, like, rattling around back there. Deke, and... let's talk. Looks like you had some trouble. Got hit hard last night. Ripper's game.
ya han venido dos veces. Dicen que os buscan a Boozer y a mí. En la mierda, se... Dicen muchas cosas. Los engendros, ¿sabes? Por ejemplo, ¿sienten dolor? ¿Sienten algo? La gente aquí se apaña sola. Pero pasan muchos días sin comida. Bueno. Ya sabes cómo va. ¿El lago no provee? Hay muchas truchas. El lago se nutre de la nieve derretida. Nadie repone los peces. Se acabarán tarde o temprano. Como todo lo demás. Solía cazar con mi viejo. Construíamos escondites de caza, poníamos salegas debajo y teníamos un tiro limpio. Algunos inviernos teníamos tanto venado que no podíamos comérnoslo todo. No creo que fuera legal. Lo del cebo no es odiar. Mi viejo solo tenía una ley. La Constitución de los Estados Unidos. Si nos viera ahora, América, tierra de los libres. Lo somos. Saw Leon the other day. Yeah? He was bringing me something. Is that right? Folks here in a lot of pain, Deke. Oh, Leon. Hola. Dick. Espera, quería decirte lo mucho que lo siento. No lo sabía, lo juro. ¿Te puedes hacer una idea de cuánto tiempo le he dedicado a esa moto? Era una moto de errante, Manny. Lo sé. Te lo compensaré, lo juro. He montado una nueva. ¿Llamas moto a esta puta mierda? Lo sé, no es... Mira, estaré atento. Conseguiré más piezas. Te echaré un cable. Lo juro. ¿Y qué pasa con mi depósito personalizado, Manny? ¿Sí? El que me regaló mi mujer muerta. ¿Vas a conseguirme ese también? Joder, Dick, lo siento. Quítate del medio, joder. ¿Qué quieres? Manny, bueno... Espera un momento. Joder, esto no es una moto. Boozer, ¿estás ahí? Sí, Dick. ¿Cómo vas? ¿Qué tal el brazo? Ya te lo dije, estaré bien. Vale, voy a ir de todas formas al puesto de enero a buscar vendas esterilizadas, pomada, algo. Sí, claro, vale. Voy a salir, a ver si la montaña está despejada.
Busser, no. Tienes quemaduras de tercer grado. Quédate y descansa, ¿vale? Yo volveré en cuanto pueda. Supongo que... No sé. Me vendría bien algo para el dolor. Sí. Vale, veré qué puedo encontrar. Vale. Aquí es, el puesto de Nero. Buscaré algo para el brazo de Busser. Por fin. ¡No! ¡Bien! Canto. Aquí está. Se abre. Vale. ¡No!
St. John. Aquí, Cope. Cuando llegues a la torre, se han cargado el enlace de radio. Te pagaré por arreglarlo. Esos hombres, ¿los conoces? Porque chapar radio Oregón Libre parece algo personal. Joder, que si es personal. Estaban en mi campamento. Parece que no les gustaban las normas sobre robar, violar, asesinar. Igual están como yo, cansados de oír tus mierdas paranoides y conspiranoicas, Gordo. Espera, no acabaré de quemar esta zona de nidos. Aprovéchalo todo. Yo volveré. Hay que acabar. Vamos. Se abre. Venga ya, mamonazo, enciéndete. Necesito gasofa.
la sofá. Allá va. Hecho. Sí. Joder, me los va a echar a todos encima. Voces. ¿Dónde coño están? ¡Joder! Vendas esterilizadas, ¿dónde cojones las tendrían? Sí, vendas estériles. Lo que pidió el doctor. Ahora solo tengo que volver con Boozer. Vaya. ¿Qué es esto? ¿De enero? ¿Algún tipo de inyector o algo? ¡Qué mala es la droga! ¿Por qué no? ¡Callaos ya! Descansar la vista un poco. Listo para seguir.
Boozer, ¿estás ahí? ¡Boozer! ¡Hostias! ¡Contesta! No contesta. ¿Dónde coño está? Cosa más. Cuando se fueron, parece que robaron algunos fusiles automáticos y unas escopetas. Ve con cuidado. Cobb, gracias por avisar. Hago lo que puedo. Corto. Haz lo que puedas, gilipollas. Boozer, he encontrado esto para tu brazo. ¿Boozer? Mierda. ¡Boozer! ¡Eh! ¿Qué? ¡Joder! Coño, Dick. Podría haberte volado la cabeza. Oye, deja que te vea ese brazo, ¿vale? No, no, puedo. Venga, déjame echarle un ojo. ¡Yo me apaño! ¡Vale, joder! Dick. Gracias, tío. Me pondré bien, ¿vale? Estaré bien.
¡Métete ahí! Ya te pillé. Sí, ya pararás. ¡Me ha herido! ¡Me ha herido! ¡Ha caído! ¡Ha caído! ¡Sé dónde estás! ¡Está ahí! ¡Entrad!
Vale, esto será el generador, pero lo han cosido a tiros. Vale, así irá bien. Allá vamos. ¡Suéltala! Si tuvieras balas, no estarías respirando, ¿no? Por favor, señor. No disparo a mujeres, si tengo elección. ¿Tengo elección? No tengo nada. No tengo a dónde ir. Hostia puta. Vale. A ver si tienen un búnker subterráneo por aquí cerca. Hacía falta. Hecho.
¿Y esto? ¿Un mapa? ¿Notas? Sí, vale. ¿Cómo se ha dejado? ¿Cómo hacer? Vale, sí. Genial. ¿Dick, estás? No será nada, pero he oído motores. Sonaban por el monte. Tengo algo. Voy a echar un sueñecito. Bien. Vamos.